Hvað kann ég í þellifta? Ef ég skal til orrustu. Leiða langvini. Undir randir gengr. Er þeir með ríki fara. Heilir og hildar til. Heilir og hildi frá. Koma þeir heilir hvaðan. Það kann ég geti tólpata ef ég sé á tré uppi. Váfa virgilná. Svá grís. Og í rúnum fá’k. At sá gengr gumi. Og mælir við mig. Það kann ég geti þrettánda ef ég skal þegn ungan. Verpa vatni á. Mun-at falla. Þótt hann í fólk komi. Hnígr-a sá hallir fyrir hjörum.